الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I zahvala pripadini Allaheske subhanahu ve teala ve tebareke ve teala, o salavati hem selami ka bičhala se Muhammediske alejhi salatu ve selam. Oleske porodicake, oleske sahabijenge, te sakone muslimanenge kaj džana ko palo dromo Muhammedisko alejhi salatu ve selam. O salavati hem selami ka džan upral tumende, inšallahu teala, upral tumari familija, upral tumare nipe, inšallah, o Del dželle ve ala ka kerel amen katar o muslimanja, Allah će, ja Rabbel alemin. I hutba disutni ka ikerasi, inšallahu teala, o meriba e lačhe manušesko taj e bilačhe manušesko. Inšallahu teala, taj sar ka ičhas anglo Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Valjani te džana so početak kaj sa so si ani dunjaja mora si les o krajos. Mora te ovel les o krajos. Sar i dunjaja, sar o arši, sar o kham, sar o masek, sar sa, si len pumaro krajos. Sa so o insani si les pumaro krajos. Te vakeras o Allah subhanahu ve teala Muhammediske alejhi salatu ve selam: كل نفس ذائقة الموت. Vakeras o Allah subhanahu ve teala, sauri ma te dikhen o meriba. O meriba si kada, subhanallah, o kijameti o cikoro. O baro kijameti si kana ka rimol pe sa ki phuv, a o cikoro kijameti si amenge o meriba. O meriba valjani amen uvek te ovel amen ani kontrola. Ako si amen ani kontrola o meriba, ima te kamas amen fi sebilillahi teala, ima te kamas amare Allahis, amare pejgamberis, ima te ovas morali lačho, ahlaki lačho, ima te das sadakaja, ka keras Ramazani, ked ka keras, ako si amen ano mišljenje o meriba. O meriba čhinavela amenge o buca, subhanallah, o ljubav sa e dunjajako. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. O ljubav sa e dunjajako. Tu kam ki pomang sa e dades, daja, čhaven, romnja, phralen, dunjaja, drames, kova, khera, pares. Man, vallahi, jekh zis ka mukhe len sa. Ča. So ka oves jekh zis, la ilahe illallah. Jekh zis ima te oves, subhanallah, jekh dženaza, kaj mora te ovel, kaj dženo te na anđarel te kalcunja, te inkalel tuke i majica, te na anđarel tut, subhanallah, Allahu ekber, te kerel tut goto, te čhel tut ano čifini. Korki na čingalel tut, štar džene, pandž džene ka dolen tut, bismillah. Ka rakhen tut ani phuv. La ilahe. O mere phrala, ki borini sar te zam amare phralen, inšallah, te ano dženeti, ja Rabbel alemin. Amin, ja Rabbel alemin. Ki borini sar te zam, Allahu ekber. Vallahi, taj man te tumen ima te ispratizel kaj dženo. Inšallah me dini, me iman, ja Rabbel alemin. Inšallah tu vakeras la ilahe illallah, ka džas ko Allah subhanahu ve teala. Već valjani te džanas, o meriba valjani te ovel amen ani kontrola, inšallah teala. Se kana si tuke o meriba ani kontrola, tu na keres zinaja, tu na keres haramja, tu na hohaves, tu na čores, tu ka ovel tut morali lačho, tu ka ovel tut ahlaki lačho, kana si tut već o meriba ano mišljenje. O Del ka kerel munasibi te ovel amen o meriba ano mišljenje, te keras bucija kiretsiske. Valjani te džana kaj jekh manuš već si nasvalo, katar o lačho manuš ka počmini, inšallah teala, jekh manuš lačho so si, so farizas namazi Allaheske subhanahu ve teala, so dija sadakaja Allaheske subhanahu ve teala, so kamzas pes fi sebilillah, so keras respekti pe dadeske, pe dajake, so keras respekti pe phralenge, so keras respekti pe komšinenge, so sine les ahlaki lačho taj morali lačho, taj na rimozas pes e familijasa, komšinenca, dajonenca, vakerela ko momenti merimnasko, ka aven, vakerela, melačes, vakerela, but melačes. Subhanallah. I vakerela ov si nasvalo, ankada momenti ka avel jekh melača ka čhingala pes, lako lafi si, لملك الموت. Kadar vakerela jekh parfimi katar o dženeti ka makhel les. Ka vakerel: O tu špirti lačho, inčo kataro trupo so lačho, la ilahe illallah. Ka lel lesko špirti, subhanallah, ločitnasa, vakerela, sar jekh, katar jekh bardaci, vakerela, pani, te čhore sar jekh bardaci pani, ki dibor lokete ka inčol lesko špirti. Ili sar jekh bal, te ovel ani avdzi, hem ka ikalel lesko špirti, vakerela, but ločitnasa. La ilahe illallah, Del neka te ovel amenge munasipi, ja Rabbel alemin, ki dini. Ka lel lesko špirti, subhanallah, hem ka ikalel lesko arši, o angluno, ka vakerel: Ko si tusa? Ka vakerel: Me sijum la melekul maut, manca si o čhavo e filanijsko. Ka vakerel: Va, tuke nane problemi. Ka puterel peske udara, redos. Efta kaca, ko eftato kaci ka ikalel ko Allah subhanahu ve teala o špirti. Ka vakerel: Dža, hem rigisi, vakerela, ko jekh knjiga čhingala pes iligin. Kaja knjiga iligin si o alava e muslimanjenge. O Del neka kerel munasipi, ja Rabbel alemin, te oven amare alava ka pišime. I subhanallah, ka pišisen o alava, kal ki knjiga iligin e dženetlijasko manuš, subhanallah, hem ka avel lesko špirti dok ka nanjarel les o džematija, dok ka čhel les ano ćefini, dok ka tuj džal, vakerela, ka avel lesko špirti, ano lesko džok si upre. Hem ka vakerel sig po sig, aman po sigate te ingalen o tabuti, po sigate se diklel, dičhas poro than, kaj ima te dža. Vakerela, ka džan o džematija, ka parozen la, sar alo amenge o hadisi kataro pejgamberi alejhi salatu ve selam. Vakerela, ka šunel, vakerela, o papučes. O nales, vakerela, ka šunel e džematijenge o palune kana ka džan. O paluno džemati ka šunel, tad, vakerela, ov džanela već pes kate si tano, em ka aven akha duj melačes. Pošto ka učharen les o džematija, ka šel lesko daske, skova, ka izni pes o džematija, leske akana ka aven leske duj melačes. Munkir hem Nekir, alejhi selam. Ka aven kala duj melačes, ka pučen les: Men rabbuk? Šaj ajan, ko si toro Allahi, ko si to pejgamberi, ko si ti vera, saj knjiga čitizan. So ka vakerel o muslimani, o čhibnasa, la ilahe illallah. Ov živisalo kake muhabecenca, aver živisalo, Allahu ekber. O muslimani ka vakerel: O Allahi subhanahu ve teala si moro Allahi. So stvorizas, vakerela, e džinjen, taj e manušen, taj tumen, taj man, taj phuv, taj o arši, taj dunjaja, taj o ahireti, taj dženeti. Kada si moro Allahi? Ko si to pejgamberi? O moro pejgamberi si o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Ko sine ti vera? O islami em čitizum o Kur'ani. Ka vakerel jekh glasos kataro arš: Ma mučiz me robos, po uravel leske o teše dženetiske. Uravel leske, vakerela, o teše kataro dženeti. Buhjare leske o tepiko si dženetisko. Puter leske o džami, vakerela, neka lel i duhma e dženetiske, vakerela, moro robos. Ka buhjarel pes lesko tepikos, o Del neka kerel munasipi taj amenge, ja Rabbel alemin. Te buhjarel pes amenge o tepikos dženetisko, taj o teše dženetiske te uravel. I vakerela, ka avel jekh melača, subhanallah, ka vakerel leske: Selamu alejkum ve rahmetullah. Ka vakerel: Alejkum selam ve rahmetullah, pa me na pendžarav ko sian tu. Ka vakerel: Me sijum tere lačhe buca. Me sijum tere lačhe buca, me sijum toro namazi, me sijum toro zećati, me sijum toro hadži, me sijum toro phralipe, so kerdan phralipe ani dunjaja. Sa tere lačhe buca, vakerela, me sijum. Ali but goto bešav mange ko lačhe buca. Svako mo čas, elhamdulillah, dži ko sudnji dani me ka kerav tuke amal, inšallah. Dži ko sudnji dani toro amal ka ova. Ka vakerel o manuš o mulo: Elhamdulillah, ja Rabbel alemini. Kaj me mučhum mere phralen ani dunjaja, mučhum mere amalen ani dunjaja, mučhum mere kamnen ani dunjaja, aračhum mange jekhes, elhamdulillah, ki 200 lakola. Vakerela, ftyra lačhi, aroma lačhi, bare lačhe, so pa ka kerel leske amal dži ko sudnji dani, dok li ka ovel o kijameti. Subhanallah, na ka ovel les problema, na ka ovel les telaša, but ulemadžene pučle, kana sine, vakerela, o muslimani praznikos, te odmorize. Vakerela, nane les, vakerela, o muslimani praznikos, vakerela, dok li ka merel. Kana ka merel, tad sine leske praznikos. Tad, vakerela, sine leske odmori, te odmorize, vakerela. O muslimani na odmorize se pandž vakti namazi, tuke o Del dželle šanuhu na skeras tuke, a se egzista, ne egzista. A kaka zisi mangelo carme, te na fali zaman. Na, subhanallah. A me sijum ko borži Allaheske pandž vakti namazi. So ka pofalisas poviše, inšallah, Del dželle šanuhu ka bičhalel amenge sevapja. Sa amen valjani te džanas, kaj o Del dželle šanuhu soske bičhalela amen ani dunjaja. O Del vakerela ano Kur'ani: "Ve ma halaktul džinne vel insa illa liya'budullah." Me stvorizum e džinen te manušen te keren mange ibadet. Ibadeti nane hajgare, subhanallah. Inšallah, Del dželle šanuhu ka kerel amenge te akala muslimanja so ka falisas namazi, e na te ova te akala dyftirijen ko devadulja, jekh zizva, duj zisna, jekh džumajava, jekh džumajna, Devla dujer, sar ko jekh gazdo so kana ka džas te keres buci. Avdive ka lav ta sena či vola na telefoni se. Kači pot dukhala mozi. Kola so si adori gavrija, da ne Nemačka, Francuska, Belgija, on džanena. Te na džan vaksesa, o gazdas andari buci ingala. Te kad ka mende, vaksesa na sjan, andari buci. So ka lel te buci, te ka lel tut, e mano da dešan, te ka lel katari buci. Te ka lel kataro dženeti, te ka lel amen nijak Devla durja. Devla durja, subhanallah. Ko dava la te Allah, subhanallah, te bešas na huja, amare Allaheske, subhanahu wa ta'ala, amare namazijenca, ja Rabbel alemin. Kaka sine ko lačho manuš, so te si sal beseske ko meriba, Devla ka kerel taj amenge munasip, ja Rabbel alemin, o meriba o lačho. Valjani te džanas ko manuš o bilačho, Devla durja. Ko jekh manuš bilačho so na trošano kataro Allahi, so na farizas namazi, so na djas zećati, so dičhas e manušen bilačhesa, Allahu ekber. So sine fitnedžis, so keras fitne, so ačhavas e manušen kataro daveti, so ačhavas e muslimanen kataro daveti. Subhanallah, vakerela kana ka avel, vakerela le melekul maut, te lel lesko špirti. Vakerela isto, vakerela ka ovel, vakerela ka la dvase melačes, ov ka džal ano džehnemi, ka lel jekh miski, jekh parfimi, ka prskos les kale parfimica, ka lel lesko špirti, vakerela, subhanallah, sar te čhinel leske, vakerela, o manuš, vakerela, kare, ano džoksi, kare. I vakerela ani sig, ili kaj po šoma te čhinel leske andre, ani sig te ka lel leske, vakerela, kaj dženo, kret leske damare ka čhinjon, Allahu ekber, la ilahe illallah. Sa leske damare ka čhinjon, subhanallah, ka lel leske, vakerela, o špirti, vakerela, zoresa. A lesko špirti ka misli pes te garavel pes, znači garavel pes. Ka lel te garavel na opre špirti, sar ko lačho manuš, ko arši na potezla pes oda. Ko si, o čhavo, o čhavo filanisko, naš, estagfirullah el-azim. Leske na potezla pes o arši. Leske na troma potezla pes. Dža tele efta kaca tele adri, sar so vakerde but. Kaj si tano o džehnemi, adri tele si vakerela jekh knjiga. Kaj ja knjiga čhinela pes Sidžin. A kaj ja knjiga vakerela piše lesko Allah, vakerela džehnemlijenge si atkha. I ka piše lesko Allah atkha. Dok ka na njaren les o džematja kova, te ingalen les ko i morja, e čafiris. Ka vakerel teško mange ka ingala man, teško mange ka ingala man, irize man. A inga, a irizna o džematja, irizam dželdis ka džene, zam ka irizam ka džene, na. Niko na irizla pes. Ali o džematja na put, na les ingala, na les ko i morja, mukna les tade andre. Isto avela leske duj melačes, ka čhingana pes Munkir hem Nekir alejhi selam. Vakerela ko si toro Allah, ko si to pejgamberi, sa i vera sine. Vakerela na džanava, jekh Allaheske šundzum mi drom, jekh Muhammedi bogdar na džanava. Subhanallah, ka len ka maren les. Ka maren les, vallahi, ka tu as na ačhan te šunes te Allaheske. Tu as na ačhan te čitizes te Allaheske. Tu as na ačhan te pučes te Allaheske. Subhanallah, na manđan. Se kana šunela manuš o Muhammed alejhi selam, a, disa te phanun ka džino kana. Allahu ekber. Amen valjani te džanas amaro Rabbi, amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, valjani te barjarases. Jekh vasijeti djum tumen but Roma, pa dža ka drom, inšallah teala, nane bilačhe te vakerav tumenge. Ko sine amaro pejgamberi alejhi salatu ve selam? Sine jekh manuš, ko vakti merimnasko, subhanallah, jekh ulemas, i vakerela, čhinadja se ko šis. Vakerela čhavenge, čhinga mange ko šis, čhinadja se ko šis. Vakerela o moro ko šis. Lesko ko šis sine jahudis. Dikh se, vakerela, ki kanta e brlogoske palo udar. Vakerela va. Če 40 berš, vakerela, inkalava tu ko brlogoske taro kher. Dikh, vakerela, paš o Del, vakerela, ma te čhis mange mo više brlogoske, me, vakerela, ka merav. E o čhave mere, vakerela, ka keren tuke kaj zulumi, kaj zarari. Me nane ma čefi te ovel tuke kaj zarari tuke. Subhanallah, vakerela, če 40 berš mi čhavos ko brlog, me mislam kaj na džanla, ov kete džanla. E vakerela, ko sikavas tu te ovel ka ponašenje manca dikha. Vakerela, sikavas amen amaro pejgamberi, o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, kaj but amen ka trašasa te le peras lesko Allah andro sveto. Pa vaker ko si to pejgamberi, ma traša o musliman, traša kataro Allah subhanahu ve teala, ve tebareke ve teala. Amaro pejgamberi Muhammedi alejhi salatu ve selam, so rulo amenge. Amaro pejgamberi so andas amen ko dini, kaj but borbes haja, subhanallah, pa kerde les ratesa, pa kerde les ko dan. E Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem. Soske, fejake. A lesko gavko so keras mukti vera, mukti vera, dikh so mana te keren ko nevernika. Vallahi ma kera. Tari ma kera, kera kataro kama, kataro maske kera. Me na durjava katar kja vera e Allaheske subhanahu ve teala. Nane problemi. Pa marde les, marde les, marde les, marde les, kerde les ano rat, najpalal ale o melačes, melačes katar i ravšina, taj katar i planina. Vakerde leske, ja Resulullah, a mangsa, vakerela, amen kala duj kordes te kerasen cat, hem te čhasen andre čafirija. Vakeras, na, ja Rabb, na, ja Rabb, kela, na, ja Rabb, vakerela, kela kataro muslimanja, kela kataro muslimanja, ja Rabb, alemin, uputis le, vakerela, ko pravo drom. La ilahe illallah. I marde les, i subhanallah, kela lenge dova. Kaka si amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. E kase amaro pejgamberi alejhi salatu vesselam. Valjani te džana kaj o čafiri na mangla te šunel e ko si o pejgamberi. Ov na džanel ko si o pejgamberi, subhanallah. I ka avel leske glasnost katar o Allah subhanahu ve teala. Hohavla, hohavla se but lačhes džandzas vakerela ko si o pejgamberi, po na manđa te šunel leske. Uravel leske o tešja katar o džehnemi, buherel leske o tepikos katar o džehnemi, puterel leske o džami e džehnemisko, neka dikhel o čafiri kaj si ma te džal. Subhanallah. Ka avel, vakerela, jekh sap baro, efta šerenca, vakerela so pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, te inčolan ki dunjaja, te putel jekh drom, vallahi, vakerela, na ka inčol čar, dži ko sudnji dan, jevmul kijame, anki dunjaja. A dišen, vakerela, tumen kaj drom sap efta šerenca, na dišen. I vakerela, samo kada sap ka desi pe, vakerela, čafiriske. Ka lel ka stegizel les, ka phandel les, subhanallah. Ka avel, vakerela, jekh melača, vakerela. Kada melača phiravela, vakerela, pesa jekh čikiči baro. Kada čikiči, vakerela, te učen o manuša taj o džinja, te vazen les, znači vazen les but pharo. A vakerela, melačake ka ovel, vakerela, sar o čobani kaj lela jekh rovi pesa. Ka pekel les, vakerela, maškar o duj kana palimen, kret leske damarja ka čhinjon e čafiriske, so na nasi traš katar o Allahi subhanahu ve teala. I ka ovel les maltretacija ki dža dži ko sudnji dani, pa ma te vakera so ka ovel lesa ano džehenemi te badure. Subhanallah, ka klasi neka i manđum te vakerav tumen neka hutba e čafiriske, munafikiske, hipokritiske, taj e muslimani so znači la o meriba. Pa valjani te džanas, inšallah teala, te na lav tumenge but vreme, o manuš sa ka merel, a ki dža ka inčol anglo Allah subhanahu ve teala, te vakera. Sa ka merel, si manuša ka inčon katar i phuv te vakeren: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ka inčon katar i more, tu te vika: La ilahe illallah, ko si ka kla? Ko si ka kla? Ka klasi o hadžilende so gele ano hadž, na irisale mule adari. On tu vakeren ka zikri, ka inčon anglo Allah subhanahu ve teala, ka inčon adari phuv. Hadžilo ka inčon te vakeren: Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Hadžilo ka inčon te vakerel dersi. Te vakerel dersi, te vakerel, vakeras o pejgamberi, vakeras o Allahi, vakeras o Allahi, vakeras o pejgamberi. Hadžilo ka inčon te del sadakaja. Hadžilo ka inčon lesko šero ani sedžda. Hadžilo ka inčon ki dža anglo Allah subhanahu ve teala, ve tebareke ve teala. Sa ka meres ki dža ka inčon anglo Allah. O si katar o čafire ka inčon, hadžilo ka inčon, subhanallah, mate. Mate manuša ka inčon anglo Allah subhanahu ve teala. Kola kumulo mato, o mato ka inčon anglo Del. O Del ka arakhel amen, ja Rabbel alemin. Si manuša ka inčon zinajasa, estagfirullahel azim. Si manuša ka inčon hohamnasa, tuj hohaven, tuj čoren, tuj kola ka inčon anglo Allahi. O Del ka kerel munasibi te dživin sas, inšallahu teala, tuj vakeras: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Vallahi, ako jekh manuš, inšallah, amen sijam katar kadala so ka mislas amen ko meriba. Se vallahi, ka gurizela amen, ka mišljenje te džas te keras so poviše buci e Allaheske subhanahu ve teala. Ka gurizela amen te keras so po te vas, so po iskreno, inšallahu teala. Kana pučle Ali radijallahu anhu. Vakerela: Ja emir el-mu'minin. Soske, vakerela, tu kana le pesa o džehnemi? Kur, vakerela, subhanallah, na rovsa. Kana le pesa i more, vakerela, rovsa, subhanallah. Vakerela: Vallahi, ako o meriba, vakerela, ako o i more si lo cipnasa, akutari ma te džal amenge pana polo cipnasa. Akutar ka džal amenge pana polo cipnasa. Subhanallah. Inšallah, ka ovas katar kadala pandž vakti des, ja Rabbel alemin, ka ovel amen traš katar o Allah subhanahu ve teala. Ka mislas amen ko i more. Valjani te džanas kaj Del na džunidas amen ki dunja, ki dža džanen. Džan ki dunja, ker so manga, hajen, pijen, bešen, cinen, ker khera, prandžo, ker čhaven, nane problem. Na, na. O Allah dželle šanuhu bičhalas amen ki dunjaja te keras leske ibadeti, te farizas namazi, te ovas iskreno Allahese subhanahu ve teala. Lakin tumenge o ajeti angluno te le ani phuv. Ka vakeras o Allahi subhanahu ve teala: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. O namazi arakhla tu katar o bilačhe buca. Ako jekh manuš, mora pa, jekh manuš farizla namazi, jekh manuš kerela ki kja, subhanallah, lela andar o muj e manušen, ov nane, ov ki kja, ov si fitnedžis, ov na vakerela pe kušen, ov ki kja, ov ki kja, ov ki kja. Vallahi, onda lesko namazi tek na aračhases. Onda lesko namazi tek nane priznajme. Ako mangs te ovel tuke namazi priznajme, valjani te ovel tut ahlaki, morali lačho, te džas lačhes familijasa, te židonenca, phralenca. A najveće valjani te poštujel o manuš e manušes, o phral e phrales. Vakerela o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: Ko na džanela te poštujel jekhe phrales, jekhe muslimanis, ov na džanel te poštujel tuke ni Allahi subhanahu ve teala. Valjani te džana se ako jekh berš si pobaro amendar, valjani te poštujzas les, inšallahu teala. Ako džanla duj ajete Kur'aniske, valjani te poštujzas les. Ako džanla duj hadisija, valjani te poštujzas les. Te ovel amen o poštovanje kaj avereske, kaj o Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu te ovel razi amenca. Valjani te farizas namazi, te na keras hajgare namazisa, te na keras hajgare islamisa. O islami, moro phral, o islami nane samo ki dija, subhanallah, so ka manges te keres. Na, na, na. Si les pumare znakoja, si les pumaro zakoni, o islami, elhamdulillahi rabbil alemin. Na čin čoska taro binares tu. Na čin čoska taro binares, subhanallah. Sar so vakerdzam tele i tena. Eke o phral džanla, kerla, elhamdulillah, kerla buci, ano zatvoros. Ano zatvoros si les sa pumare zakonja. Taj amen sijam ki dunja sar ano zatvoros. Vallahi sar ano zatvoros sijam ki dunja. Ano zatvoros si zakonja, te kate amende si zakonja. Amende na tromas amen te pijas alkoholi, te keras zinaja, munafikija. Subhanallah, te ovel amen bari gozi, te na džas ki averesa lačhes. Si amen zakonja amare. Elhamdulillahi rabbil alemin. Valjani te džanas kaj amen sijam ki dunja sar musafir. Vakerela o pejgamberi alejhi salatu ve selam e Omeriske: "Kun fi dunja ve enneke garib, ev fi ras-sabil." Vakerela, živi zar ki dunja sar te oves, vakerela, musafiri, vakerela, ili jabandžis. Kana inčilo Ibn Omeri radijallahu anhu, avrijal vakerela ashabi, vakerela, ako asala tumen o sabahi, ma dođakeren o akšami. Ako avela o akšami, ma dođakeren o sabahi. So značini da, moro phral? Sar jekh manuš ka bešel ko jekh hlados. Ako tu na mukse e hlados, subhanallah, ando pladne, palo pladne ka mukel tut o hlados, Allahu ekber. Ako tu na mangse te mukes i dunjaja, vallahi nane problemi, ando pladne tu na mangse te mukes la. Ka mukel tut palo pladne. Ka mukel tut palo pladne. Samo ma hajsu, nane problemi. Jekh manuš ko misida besko meriba. Jekh manuš so džas ki kusi ko meriba. Lesko i mori, ima te ovel bahčase dženetisko, o Del munasibi te kerel amenge, Rabbil alemin. A jekh manuš so zabistrela i mori, ka ovel leske groba e džehenemiski, Allahu musta'an, o Del neka arakhel amen, ja Rabbil alemin. Keren mange hala, inšallah, Del si razi amenca te amare hutbasa, ja Rabbil alemin. Inšallah, Del dželle šanuhu ve dželle dželaluhu amare mulen ka del kaj po rahmeti, ja Rabbil alemin. Inšallah, Del dželle šanuhu ve dželle dželaluhu amare nasalena Del dželle šanuhu ka sacarel. Inšallah, Del dželle šanuhu amare porin ka stegizan islami, ja Rabbil alemin. Inšallah, Del amare ternen, amare ternijana Del ka čelan islami, ja Rabbil alemin. Inšallah, Del si razija tumenca, ve ekulu kavli hada ve estagfirullahe li ve lekum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين أجمعين، وبعد. Inšallah, o Allah subhanahu ve teala si amenca amare davetisa te vakera sa džahari sa katari buci davetiski, o Del dželle šanuhu nek nagradizela e phralen so mučida pes davetiski, inšallahu teala. Pa te čhinaven o daveti, ka čhinaven o Del dželle šanuhu tumencar o buca ola če, vallahi billahi. Inšallah, Del dželle šanuhu neka pomožizel tumen, inšallah, jekh hapi angla. Amen džanas kaj tasja si amen, inšallahu teala, dersi, amaro phral, inšallah, o Murati ka kerel amenge tasja o dersi, ki odgovorisale. O phrala, palo akšami, valjani te džanas, ki jekh zis angali džumaja, na džanav sar te vakera, ke četvrtak. Amari phen, inšallahu teala, ka avel kataro gav, ka inkerel dersi e džuvjenge, ka mukas lenge džamija sa, inšallahu teala. I ka aven o džuvja, ka aven, inšallahu teala, kataro sahat si na džanav, kataro akšami, ki džajzela, kataro 4 dži ko 5, 6. I, inšallah, Del dželle šanuhu ka nagradizela kale phenja so tajoj mama te kerel davet, inšallah, fi sebilillahi teala. Im ka ovel len sar nagrada, inšallah teala, kaj dek šamija, ko ka mangel katar amare phenja, inšallah, Del dželle šanuhu te uputizela te čini šamija. Amin, inšallah. Inšallah, valjani te džanas, mora pate vakera tumenge džej ajeti Kur'aniski, inšallah, te na čhav tumenge ko borži, ka vakerela o Del dželle šanuhu ano Kur'ani, ki suratul Mutaffifin. Ve fi zalike feljetenafisil mutenafisun. Okola ko mangno din, okola ko mangno islami, okola ko mangno Kur'ani, okola ko mangno pejgamberis, neka keren utakmičenje. Neka keren utakmičenje ko lačhe buca. Ker daveti, moro phral, kaj to kher, kaj ti mahala, kaj to kušerini, te romnjasa, te čhavesa, te phalenca. Ker dava. Inšallah ka širizas, ja Rabbel alemini, hem jekh phral amaro, inšallahu teala, jekh bijalavesko mangla te anel amen, inšallahu teala, jekh pajačala, inšallah ka kerel munasip, ja Rabbel alemini, te las la, kušti da harica sa skupo pokarel amen, inšallahu teala, jekh phral amaro geralo si muslimani. Inšallah, Del dželle šanuhu ka amaro daveti ka bajarel, ja Rabbel alemin. Inšallah, Del amaro daveti ka bajarel, ja Rabbel alemin. Inšallah, Del ka uputizela amen ko pravo dromo o islami. Keren mange halaj, ve ekulu kavli hada, estagfirullahe li ve lekum. Euzu billahi.